Ku e meta pa fortifiká protekshon, edukashon i informashon di nos siudadanonan, Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano a dal un paso signifikante. Esaki a keda realisá pa medio di e lansamentu di un aplikashon nobo, un app, spesialmente diseñá pa duna e konsumidó mas konsiensia i hèrmènt. Ta un un laga bisa un awareness programa, un un programa pa hasi bo mas konsiente komo konsumidó kiko ta bo debernan banda di bo derechonan. Anto den esaki tin kon bai om ku sèn, nos a kuminsá ku esei, Akseso ta duna tres tres anochi ta duna un kurso di kon manehá bo sèn, ta konsiente ku sèn, ki ta e kosnan, kustumbernan ku nos tin den nos kultura di bai om ku sèn, anto kon drecha nan. Djainan nos ta sigui ku manehá bo sèn, esei Banko MCB ta duna den persona di Orphalin Saleh. E ta duna kon atendé asuntunan bankario, kita un statement, online banking. Nos no ta bai deep den online banking, pero lo bai tin den futuro si un training ku nos lo bai hasi esei pasobra a bin petishon di e gruponan ku nos a duna lès, dos grupo a kaba kaba. E ta dura nuebe siman, pero ta nuebe simannan balioso. Dus nos a bisa awor aki tambe tur ku ke dun mei e ta gratis, pero nos a kuminsá pidi un deposito. Dikon boso hopi hende no ta kab'é? Anto esei ta yammer, bo ta stroba otro hende, pero bo ta stroba nos tambe di sigui ku e proyekto, pasobra nos ta pèrdè sèn. E ta grátis, pero nos si nos ke si pa si hendenan kuminsá nan perseverá i kab'é. Despues di manehá bo sèn, nos ta sigui ku derechonan di konsumidó, kita bo derechonan legal ora bo bai kumpra un kos, si e ta dañá, Bai hib'é bèk, haña bo sèn, kiko bo mester hasi, kon bo mester reklamá, tur esei nos ta hinka den dje, pero pa ora bo bai hasi kompras bo hasié ku un mente konsiente kon bo mester anda den situashonnan si bo no a haña lokual bo tin derecho riba dje. Anto djainan nos ta sigui ku komparashon di preis, Nos ta bezig pa bin ku un lès apart paso e app di komparashon di preis e no ta komparashon di preis so pero e ta tambe un app ku bo por mèldu kehonan di kompras e tin hopi opshon ta bai tin informashon over di kome salú den dje ta un app kompleto. Esei ta kedando kla nos. Fundashon Tienda pa Konsumidó ta invitá tur siudadano pa kurso Konsumidó Konsiente ku tópikonan útil pa bida diario. Lèsnan ta djaluna di seis or pa nuebe or djanochi i registrá lihé pa garantisá bo kupo via WhatsApp òf yamada na 701 52 74. E promé lès, e promé parti ta e parti teorétiko ku men ta sinta ta bisa bo tambe kon maneranan pa bo sa kuantu suku, salu, vèt tin den un kuminda ku no ta saludabel pa nos kurpa. Nos a siña na manera hopi simpel. Por ehèmpel, kuater gram di suku ta manera un klònchi suku. Dus asina nos ta siña hendenan pa nan mes siña kalkulá kiko ta salú pa kumpra, lesa etikèt. Ki strategianan ta wòrdu usá den supermerkadonan pa puna pone bo kumpra mas ku bo mester? Òf ora un kos no ta bon tambe pa bo siña lesa etikèt pa laga e para, pasobra si nos sigui kumpra nan ta sigui importá nan. Anto tambe nos ta sigui ku rende mi sèn, hopi hende tin talento pa traha snacks, pa kushiná, whatever, nan ke tin un negoshi den banda pa tin sèn, kon ta hasié, KVK ta duna esei. Anto KVK ta duna tambe tur ins en outs kiko bo tin ku hasi i no hasi pa bo haña bo den problema ora bo kuminsá ku bo mes negoshi. Enton nos ta terminá ku Sociale Zaken ku ta duna tur sorti informashon over di sosten finansiero. E por ta bai over di kinderbijslag, penshun, kiko bo mester hasi pa pidi penshun, kon bo penshun ta wòrdu. Kon ta bisa wòrdu opgebouwd, kon bo ta kon bo ta yega na e montantenan ku laga bisa si tin temporadanan ku bo no biba akinan bo biba otro kaminda ku bo tin derecho riba penshun. Dus tur e informashon ei over di onderstand, bijzondere bijzondere toeslagen, tur kosnan ku tin Bo ta haña chèns di puntra tambe, anto haña kontesta riba bo preguntanan. E ta hopi interaktivo. Nos ta kuminsá di seis or djatardi, semper ku algu di kome pasobra nos sa ku hopi hende ta bin fi trabou. Pues e nan haña chèns di bai kas seis or djatardi pa nuebe or djanochi. No ta asina ku tur bia nos ta kaba nuebe or, nos ta tene kuenta ku e spasio ku tin hende tin pregunta. Enton nos no ke sinti nan duna un lès, bisa bo bai, pero nos da bo chèns tambe pa hasi pregunta, haña kontesta riba bo pregunta. I si nos kaba promé ku nuebe or, si ta ocho or, Tur hende pa bai kas. Anto lokual ku ta pasa tambe ku tin hende por bisa ya mi por bai pasobra mi ni goi kareda. Tambe nos ta sòrg p'e ku tin hende pa bai buska bo biba bo kas. Dus nos ta purba di hasié mas mihó posibel. Lokual ku nos ta hasi awor aki esei ta pa sigurá tur hende ku dumei ku ke bai den e gruponan a sobra dos grupo. Nos a kuminsá den ougùstus bèk despues di skol. Ta ku nos a pidi un depósito di $50, esei ta pa nos sigurá si bo a skrevi bo mes hende ku lo bo kab'é, lo bai tin intake tambe kual den promé dos gruponan nos a hasi, nos a bira kasi mitar di hendenan stòp di bai. Anto esei ta yamber. Dus awor ki nos a bai papia tambe pa wak ki motivashon tin, pasobra tin bia bo ta bisa un otro grupo no òf hende ku hende di otro grupo ku e nesita ke bai, kere kab'é.